Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, tikilluaritsi. Meeraq ilaqutariinni persuttaaffiusartumi peroriartortoq ikiorluarsinnaajumallugu qimarnguinni sulisut nukittorsarneqarput. Ilaqutariit persuttaaffiusut ikiorniarlugit suliaqartartut tapersersorniarlugit suliniarfik Kattunneq danskinit kalaallinillu suleqatigiiffigineqarpoq. Ukioqanngitsuniit 14-it tungaanut ukiulinnut nunatsinni anaanaasut 16 procentii aapparisaminnit persuttarneqartarput. Ilaqutariit taamatut atugaqartut ilisimasaqarluartunit ikiorneqartariaqartuupput. Ikiuisinnaaneq pitsanngorsarniarlugu qimarnguit piginnaanngorsarneqarput. Tassa meeqqanut toqqaannartumik oqaloqatiginneriaatsit. Meeqqat naligalugit oqaasinngortitsineq takuara anaana soorlu annersartittoq. Aamma meeraq assigiinnarpaa aamma anaanani takusimagamiuk annersartittoq. Meeqqamut aamma taanna qanoq sakkortutigisoq annersaanertut isigineqartoq. Persuttaanerup nalaani meeqqamut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq sullissisartunut assigiinngitsunut ullumi sammitinneqarpoq. Anaanaasoq unatarneqaraangat meeraq aamma unatagaasutut misigisarpoq. Kattunneq pilersinneqarpoq suliaqaqatigiit assigiinngitsut suleqatigiinnissaat anguniarlugu aammalu arnanut meeqqanullu unataasarnerup nipangiutiinnarneqartarnera unitsinniarlugu. Vi vil gerne synliggøre voldsformerne, og vi vil Nakuusertarnerit qanoq ittuuneri qanorlu sunniuteqarsinnaaneri ersersinniarparput. Ilaqutariit iluanni nakuusertoqartartillugu meeqqanut kingunerlutitserujussuartarpoq. Imaassinnaavoq anaanaasoq meerarluunniit unatagaasartoq. Tassani iliuuseqarniarpugut nipangiinnartarneq akiorniarlugu. Aammalu inuttut ineriartortitsinissaq anguniarlugu. Angerlarsimaffinnimi ileqquulersimasut allanngortinniarlugit arnat suliniuteqarfigineqassapput aammalu unataasoqartarneranik meeqqat kingunerlutitsisimasut ikiorniarlugit. Nammineq kajumissuseq aallaavigalugu suliniaqatigiiffik Danmarkimeersoq Danner Mary Fonden suleqatigalugu ilisimasatik ingerlateqqinniarlugit qimarnguimmi sulisut piginnaanngorsarpaat. Suliniarneq ukiuni pingasuni ingerlasussaq ukioq kingulleq aallartippoq. Mælkebytsilu ataqatigiissaarisutut peqataavoq. Noget, der også er vigtigt i den her sammenhæng, når man Ajornartorsiut iluarsiniarlugu pingaaruteqarpoq ilaqutariit tamakkiisumik qiviarnissaat, tassanilu suliffeqarfiit assigiinngitsut suleqatigiissinnaanissaat pingaaruteqarpoq. Sumiiffinni assigiinngitsuni misilittakkat assigiinngitsut atorluarneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Taamaasilluni arnat ilaqutaalu ikiorsarluarneqarnerusinnaammata. Arnat inersimasut 62 procentii nunatsinni inuunerminni ilaanni persuttarneqarneq misigisimavaat. Persuttaasarneq pinaveersaartinniarlugu ilaqutariinnermut pisortaqarfik politikkikkut anguniagaqarlutik suliaq aallartereerpaat. Qimarnguinni sulisut pikkorissarnissaat. Taavalu aamma suliffinni arlallinni allani suleqatigiilluarnissaat. Taavalu aamma nakuusertartoq persuttaasartoq katsorsartinnissaa piviusunngornissaa aamma siunertarivarput. Suliniaqatigiiffik Kattunneq Mary Fondenimiit, Dannerimiit, Mælkebytte Centerimiillu ingerlanneqartoq aappaagu naammassissaaq. Atlantikoq qulaallugu timmisartunut Kangerlussuarmi Kulusummilu mittarfiit politikerinit atorunnaarsinneqassappata USA aperineqaqqaartariaqarpoq. USA-p Danmarkillu akornanni isumaqatigiissut taamaappoq. Kangerlussuarmut pituttorsimaneq naassaanngitsuunersoq Namminersorlutik Oqartussat akerusunngilaat. Kangerlussuup matunneqarsinnaanera imaaliallaannaq pisinnaanngilaq. Inatsisartut ataatsimiinnerisa ammarnarsiorneqarnerani oqallinnermi Kangerlussuup iluarsartuunneqarnissaa ukiuni tulliuttuni 2 milliard koruuneqassasoq Demokraatinit Siumumiillu uppernarsarneqarpoq. Silap kissakkiartorneranik tamanna peqquteqarpoq. Nuna qeriuaannartoq Kangerlussuarmiit peerukkiartorpoq. Tamannalu mittarfimmut eqquivoq. Atlantikoq qulaallugu timmisartunut mittarfiliornissaq Nuummi Ilulissanilu pissasoq Demokraatinit toqqaannartumik siunnersuutigineqarpoq. Kangerlussuarli pillugu naalagaaffiup USA-llu isumaqatigiissutaat pituttuivoq. Kangerlussuaq Namminersorlutik Oqartussanut 1990-imi isumaqatigiissutigineqarluni tunniunneqarmat tamanna biilaagini takuneqarsinnaavoq. Isumaqatigiissutip nassatarissavaa USA-p mittarfiit marluk illutalerlugit atortuilu ajoquteqanngitsut tamaasa ilanngullugit akeqanngitsumik tunniunneqassasut. USA-lli pisariaqartitsineq aallaavigalugu mittarfinnik atuisinnaasariaqassaaq. Biilaaginit 1990-imeersunit issuaanermi taamatut allaqqasoqarpoq. Mittarfinnik atuisinnaanermi aamma Kulusuk ilaavoq, mittarfillu Kulusumiittoq Tasiilamut politikerinit nuukkusunneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat uppernarsarpaat Kangerlussuarmi mittarfik USA-mit atorneqartartoq. Kangerlussuarli pillugu USA-mut isumaqatigiissut peqqutaalluni naassaanngitsumik pituttoqqasoqarneranut apeqqut Namminersorlutik Oqartussat akerusunngilaat. Departementschefip Ole Fogh Nielsenip tamanna akerusunngilaa, maannakkorpiaq pisutut isiginnginnamiuk politikerit ataatsimiinnermi uani aalajangiiffissanngimmassuk. Kulusumi mittarfik matoriarlugu Tasiilami pilersitsinissaq pillugu nunatta USA oqaloqatigeqqaartariaqarneraa ilisimanagu pisortaqarfimmi pisortaq Ole Fogh Nielsen ualisoq nalunaarpoq. Kulusulli Kangerlussuarlu pillugu nunanut allanut pisortaqarfimminut Namminersorlutik Oqartussat apeqquteqaammik nassiussisimapput. Illoqarfitsinni politiit kommunilu suleqatigiillutik angerlarsimaffinni meerartalinni eqqissiviliortarnerit akiorniarlugit suliniarneq kinguneqartitsilluarpoq. Isumaginnittoqarfik peqatigalugu politiit pisoqareernerani oqaloqatiginnikkiartortarnerat iluaqutaavoq. Sapaatip akunnerani pisimasut politiinit nalunaarutigineqaraangata angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit meerartallit amerlasarsimasut ikiliartorput. Tassa massakkuugallartumik kisitsisit taamatut takutippaat aappi. Inunnik isumaginnittoqarfimmi peqatigalugit angerlarsimaffinni orniguttarnerput angajoqqaat ornillugit oqaloqatigiartorlugit paasiniaavigalugit suna arlaannik ikiortissaqarnersummik ikiortissarsiornersut suna oqallisigerusunneraat uatsinnut oqaatigerusussinnaaneraat. Tassa imaakkami ila amerlanertigut taamatut ornigukkaangatta imigassartortoqarsimatillugu pisarput annertunerpaaq, kisianni aamma ilaqarput imigassartortaqarsimanatik, taamatut eqqissiviilliortartut. Taamaakkami sunniutigisartagai inuit imaakkami silaqartillugit, oqaloqatigalugit, paasiniaavigalugit, siunnersorlugillu arlaannik alloriaqqinnissaannik iliuuseqarfigisaratsigit, taamaammat taannartaa ilimagilluinnaqqissaarparput peqqutaaqataalluni massakkut annikinnerusunik kisitsisit takusalersimasugut. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqarsimatillugu aqaguani politiit isumaginnittoqarfillu oqaloqatiginnittalersimaneri iluaqutaavoq. Taama suliniarnerput isumaqarpugut iluatsilluartuusoq. Iluatsinnera peqqutaaqataalluinnarpoq aamma ila innuttaasugut tamatta arlaannik tusagaqaraangat iliuuseqartoqaraangat aamma ilaqutatsinnut kammalaatitsinnut nalunngisatsinnulluunniit oqaatigisaratsigu. Taamaammat ilumoorpoq. Taamatut arlaannik immikkut taamatut saaffiginneqartarneq silaqartilluni aamma sunniuteqangaatsiarsimasoq aammalu iluaqutaasimasoq ilaqutaasunut ataasiinnarnuunngitsoq kisianni arlalinnut. Ukioq kingullermi oktobarip aallartinnerani angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit meerartallit ukiumut 82-iusut ukioq manna taamaasinerani 62-iupput. Mittarfiup 1800 meterinngorlugu tallineqarnissaanut pilersaarut Sermersuup ingerlatsingaatsiareerpaa. Mittarfiup illutai ilanngullugit tigunissaai allornerit siullerissavaat. Taama pisortaaneq Steffen Ulrik Lynge paasissutissiivoq. Atlantiku qulaallugu timmisartortut affaat sinnilaarlugit, tassa 60 procentii Nuummeersuusarput Nuummukartuullutilluunniit. Kommunalbestyrelsip taamaammat mittarfeqalernissaq tamarmiulluni kissaatigaa. Pisortaanerup ukiuni marlussunngortuni tamanna misissuiffigisimavaa. Ukiuni kingullerni pilersaaruteqarnikuuvoq tassa mittarfiup massumap allinissaanut 1800 meterimut. Taanna aamma imaat, borgmesterip naalakkersuisunut saqqummiunnikuuaa aamma taanna mittarfik piniarlugu taava pigutsigu uagut nammineq allinissaa ima suliariniassaatsigu. Tassunga atatillugu aamma pingaaruteqarami uagut aallaavigigatsigu maani mittarfik tallippat. Taava Islandimut toqqaannartumik attaveqalernissarput annertunerusumik. Soorlu assersuutigalugu aamma Savalimmiuni 1800 meterimik ima massakkut mittarfeqarpoq, tassungalu atatillugu aamma Airbus 319 atortarpaa 150 ilaasoqarsinnaasut. Taassuma ingerlariaqqissinnaanissaa maanga piviusunngorsinnaassagaluarami. Taamaalilluni aamma uagut nalinginnaasumik ilaasuinnaanngitsoq kisianni aamma turistit amerlanerit aamma maanga tikittalernissaat aamma siunertaassagaluarami. Kommuneqarfik Sermersuup mittarfiup illutai tamaasa isateriarlugit ullutsinnut naleqqunnerusumik taarserniarpai. Biilit unittarfiliunneqassapput aqqusinerlu allanngortinneqassalluni. Tassa tunngavissaarunikuuvoq qangali Kangerlussuakkoornissaq. Pissutigalugu aamma ilaatigut massakkut timmisartut minnerit Islandiminngaanniit assersuutigalugu maanngartarput. Island immikkut inissisimanera pissutigalugu massakkorpiaq Islandiminngaanniit taava Amerikamut, Europamullu angalasut 3 million sinnertarpaat ukiumut. Massakkut aamma Island 1 million sinnerlugu turisteqartarpoq ukiumut. Taamaattumik taakku atorluassagutsigit pinngitsuunngivillutik maani allisariaqarput mittarfipput. Illorsuup peerlugu nutaamik taarsernissaanut uagut suleqataarusuppugut tassani. Aamma soorlu oqareersugut immikkut uagut aamma suliassat isigaarput maani qanorluunniit isikkoqaraluarpoq sineriak. Taava maani allinissaa pinngitsuunngivillugu pisussaassaaq ukiuni tullerni. Tallilernera 600 millioner koruuninik akeqassaaq. Kommuni piginnittuussaaq aningaasalerusutullu maannakkut soqutiginnilereerput. Tassa uagut immikkut taanna suliaraarput aamma. Massakkorpiaq 200 million missaani immikkoortittarpagut sanaartugassanut. Taava taakku ilai aamma immikkoortinneqarsinnaapput ukiuni ataasiakkaani. Saniatigut aamma atorsinnaalluarpugut aningaasanik. Taanna qularinngilarput pissutigalugu attaveqareeratta atorfissatsinnik. Taamaalilluta aamma piviusorpalaartumik suliaq uagut tigusinnaavarput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit massakkorpiaq. Billetsit qanoq apparsinnaaviuk? Uagut isumarput malillugu massakkut billetsit inissisimanerat soorlu 5000 missaanniipput immaqa maanngaanniit Islandimullu. Taassuma apparujussuarnissaa periarfissaassaaq pinngitsoornani. Kangerlussuarmi mittarfiup iluarsartuunneqarnissaanut 2 milliardit koruunit pisariaqartinneqartut Inatsisartut ammarneqarneranut atatillugu oqallinnermi erserpoq. Danmarkimi Energi- og Olieforum EOF naggat.dk-p ikummatissap gassip benzinallu suli akitsuusersornagit momsilernagillu akiisa naatsorsorneri tunngavigigaanni nunatsinni atuisartut uuliamut benzinamullu 40 procentimik akiliinerusarput. Akit sivisunerusumi atuuttussat isumaqatigiissutigisarnerat tunngavigalugu assigiinngissuseqartoq Polar Oilimiit oqarput. Danmarkimi Energi- og Olieforum EOF.dk-p ikummatissap gassip benzinallu suli akitsuusersornagit momsilernagillu akiisa naatsorsorneri tunngavigigaanni nunatsinni atuisartut uuliamut benzinamullu akiliinerusarput. Qaammammi uani 40 procentimik annerusumik akiliisarput. Benzinap literip Danmarkimi tunisassiarineqarnerata akia oktoberip aallaqqaataani 4,38 koruuniuvoq. Akitsuutit qallunaat akilertagaat suli ilanngunnagit taama akeqarpoq. Uuliammi akia akitsuutinit qallunaat Danmarkimi akiligassaanit akikinneruvoq. Avatangiisimut akitsuut pingasoriarlugu assigiinngitsunngorlugu akilertarpaat, tassa nukissiuutinut akitsuut, CO2-mut akitsuutit momsilu. Taamaammat literimut akia 11,19 koruuniuvoq. Uulialli nammineq akia tassa 4,38 koruuniuvoq. Uagulli benzinimut 6,20 koruuneertarpugut, akitsuutitaa taamaallaat 10 øriummat 6,10 koruuneqarpoq. Danmarkimilu akigitinneqartumit 40 procentimik qaffasinnerulluni. Sooq taamaappa, Polar Oil aperaarput. Hvis man skal sammenligne med priserne i Danmark. Danmarkimi akinut sanillersuutissagaanni taava uulia maanna maani akisuneruvoq. Tamanna eqqorpoq. Tamatumunnga oliep akissaata qulakkeerneqareersimanera peqqutaavoq. Taamaammat akisunerulaartarpoq. Aammami olie Kalaallit Nunaanni Danmarkimut sanilliullugu sivisunerusumik peqqumaatigineqartarami. Tassa akit ukiorpanngortuni qulakkeerneqareertarput, taamalu qulakkeerneqareeraangata tassa atuisartut akiliigassarilertarpaat. Tamannali aamma peqqutigalugu olie Kalaallit Nunaanni Danmarkimi akinut sanilliullugu appasinnerusarsimalluni. Det har også betydet, at man i flere år har haft en meget lavere pris i Grønland, end man har haft i Danmark. Aap, ukiorpaaluit matuma siornali. Kisianni 50 procentimik qaffasinnerusariaqarpa? PT er de ikke 50 procent dyrere. Maannakkut 50 procentimik qaffasinnerunngilaq. Maannakkut Danmarkimi literimut aki momsi akitsuutillu allat ilanngunnagit 5 koruunip 5 koruuni 50-illu missaaniippoq. Olie Kalaallit Nunaanni maanna 6 koruuni 20 øreqarpoq. Akitsuut politikerit qaffaatitut ilanngutaat akikillinera pillugu malunnaataanavianngilaq. Polar Oilimi akinik qulakkeeriniarluni ataasiinnarmik isumaqatigiissuteqarnani arlalikkuutaanik isumaqatigiissuteqartarami. 2014-imi aggustip aallaqqaataanili akit qaffakkatsigit marloriarluta akikillivarput. Aamma Kalaallit Nunaanni atuisartut malugisaannik. Tassa kisianni Danmarkimit suli akisuneruvoq. Aap, maannakkorpiaq Danmarkimiit akisuneruvoq. Qaqugu akikinnerusumik isumaqatigiissuteqassanerluta naluara. Nunarsuarmili akit piffissami sivisutigilersumi akikillisimaarsimammata Kalaallit Nunaanni akit aamma apparumaarput. Eller prisfald for øvrigt, ikke? Qaqugu? Jeg kan ikke sige, hvornår vi Naluarput, arlaannaataluunniit ilisimanngilaa. Kisianni sullissinermut isumaqatigiissut tunngavigalugu ukiumut 40 million koruuninik aningaasalersugassatsinnut akissaqartartussaavugut. 40 millioner kroner. Ikummatissat akiisa allanngoriartornerat malinnaaffigerusukkukku Energi- og Olieforum EUF.dk-mi takusinnaavatit. Benzina olialu 5,5 koruunit tikillugit akeqartoq Terje Lindegaard oqarpoq. EUF.dk-mili oktobarip aallaqqaataaniit allassimasut malillugit benzina literimut 4,38 koruuneqarpoq, ikummatissarlu 4,83 koruuneqarluni. Tarnikkut napparsimasut qanigisaasa peqatigiiffiata Sugisap tarnip pissusaanik ilisimasalinnik ajornannginnerusumik oqaloqateqarsinnaarusupput. Tarnimikkummi napparsimasumut qanigisaasut tapersersorneqartarnissartik pisariaqarteqaat. Tarnikkut nappaatilimmut qanigisaaneq ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Qanigisaasut tarnikkut nappaatilimmut ullut tamaasa attaveqartartut sammineqarnerusariaqarput. Tassa uatsinninngaanniit Sugisami malugisarparput. Angajoqqaat imaluunniit sugisaasut taamatut katersuuffeqarnissaat peqatigiiffittut soorlu Sugisatut ittumik annertunerusumik ingerlasumik. Kisianni tassa taanna uniffiusuartarami soorlu peqatigiiffitsinni aningaasaqarniarneq. Tassuunakkut nukissaqalersinnaasuugaluaraanni soorlu akissaqalerluni psykologimut. Sugisaasut angajoqqaavisulluunniit aamma artorsaateqartartorujussuugamik oqaloqatigisinnaasaannik. Imaluunniit nunani allani aamma takusarparput soorlu højskolertitsisartut angajoqqaanut qitornaanullu taamatut innarluutilittut nappaatilittullu pisunut. Aamma iluaqutaasartorujussuuvoq soorlu tamakku ingerlanneqakutsoorsinnaagaluaramik nunatsinni nukissaqarlunilu aningaasanik pissaqarsinnaasuugaluaraanni tamakkununnga atorneqarsinnaasunik. Kommuni napparsimmavillu avaqqullugu ilaqutaasut qanigisaasullu oqaloqateqartarnissartik pisariaqartittarpaat. Tassa saaffiginnittarnerit assigiinngitsut pisortanut taakku pisarput kommunimut imaluunniit napparsimmaveqarfimmut allanulluunniit pisortanut taakkulu suliffeqarfiit. Kisianni aamma angajoqqaat pisariaqartittaqamikku sugisaasullu. Tamakku akulerutiginngikkaluarlugit imminnut oqaloqatigiissinnaallutik pisinnaasarnerat aamma tassuunakkut aqqutissiuunneqarsinnaasarnera amigaataartorujussuusoq sinerissami maanilumi aamma Nuummi naammattoortarpara akuttuallaanngitsoq. Sugisap ingerlatinnissaanut peqatigiiffik ilaasortanik sulerusuttunik pisariaqartitsivoq. Kisianni suliffeqarluni nukiillu angerlarsimaffimmi tarnikkut nappaatilimmut atortariaqartarlugit ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Amerlanerugaannili tarnikkut nappaatilimmut qanigisaasutut suliniarneq nukissaqarfigineqalersinnaavoq. Ataatsimilluunniit saaffiginnittoqannginnami. Taamaattumik tassa suli utaqqisuarpunga arlaat saaffiginnilluni ikioqatigiinnissinnaaneranik neriuuteqarlunga. Soorluuna aamma inuit qanigisaasut, tarnikkut napparsimasumik qanigisaasut, aamma nukissaalatsitsisartut. Suu, tassa taamaannartorujussuusarpoq. Sualummik sakkortuumik atugaqarluni. Nukissaalatsinnartorujussuuvoq. Suliffeqarlunilu tamakkiisumik saniatigut taamatut ingerlatsiniarnermi arlaqarluni. Suleqatigiikkaanni suliassaq taanna kivikkuminarnerujussuussasoq takorloortarpara. Peqatigiiffik Sugisaq attavigerusukkaanni uunga allattoqarsinnaavoq sugisaq@greennet.gl. Inuusuttuut 13-it 19-illu akornanni ukiulik nipilersorsinnaasoq, isiginnaartitsisinnaasoq qitissinnaasorlu. Taava atorfissaqartinneqarputit. Inuusuttut erinarsornermik, nipilersornermik, isiginnaartitsinermik, qitinnermillu piginnaasallit Issittormiut unummiuaarneranni takutitsinissarsuarmi takutitseqataasinnaasut Napamit ujartorneqarput. Inuusuttut ujarpagut isiginnaartitsinermik pikkoriffeqartut, qitinnermik, nipilersornermik taavalu erinarsornermik. Takutitsinissamut ilitsersuisoq Norgemi isiginnaartitsinermut ilinniarfimmi ilinniarsimasoq assigiinngitsunik isiginnaagassiornermut misilittagaqarpoq. Inuusuttut immikkut piginnaanillit taassuma ujarpai. Tassa ujartussavara oqaluttuarsinnaanermik piginnaasallit. Taavalu isiginnaagassiamut isersinnaalluartut. Tassa taakkua pingaartinnerussavakka soorlu oqaluttuarsinnaanermik piginnaasallit taavalu isiginnaagassiamut, ja, pikkoriffeqartut. Issittormiut aappaagu unammiuaarnissaanut takutitseqataarusukkuit najaaraq@napa.gl-imut allassinnaavutit, taava taakkunannga oqaloqatigineqarlutillu piginnaasatit takutissinnaavatit. E-mailikkut attaveqassapput uatsinnut, taava allaffigiumaarpakka Skype-ikkullu naapeqatigalugit immaqaluunniit FaceTime-ikkut arlaat naluara soorlu iluarinerussaneraat. Tassuuna piginnaasatit aamma takutissavaat? Ja, tassuuna takutissavaat. Inuusuttut februarimi ataatsimoortinneqassapput tuluttut kalaallisullu ilitsersorneqarlutik sungiusarlutik. Inuusuttut aamma sinerissameersut pissarsiarineqarusupput. Februarip 22-aninngaanniit tassa Nuummeereersapput. Taava tassanngaanniit sungiusalissavarput isiginnaagassiaq. Tassa soorluuna aamma pingaartikissi imaat, sinerissami tamaneersut inuusuttut assigiinngitsut piginnaasallit katersorniarsariniarit, soormi taava? Tassa pingaartikkatsigu sineriamminngaanneersut tamarmik periarfissinneqassasut taavalu isikkui aamma assigiinngissinnaagamik taavalu sumiorpalussusai nunatsinninngaanniit. Takutitsineq Aningaaq Malinalu pillugit oqaluttuamut tunngassaaq. Taanna najagiit asannilernerannut alianartumut tunngavoq. Suli iluamik inissinngikkallarpoq kisianni oqaluttuassartaa aallaaveqarpoq. Aningaaq taavalu Malina. Oktoberip 15-iat nalunaarfissaavoq kingulleq. Nuuk TV-mit nutaarsiassat Facebookikkut malinnaaffigisinnaavatit qupperneq Nuuk TV aqqutigalugu.